ka channel milo ngai thlak sak thin tu te chibai le vek ule tun trum kan video chu hindu saw khozui tu ten engwangin nge chan chuana le chan damna anma mo na chan soizauna karon nei le dona ingai thlak tak tak ma in video te milo like sakin milo hype sak vele don nia pakhatna brahma le tharau upanishad chungchang atang hian bul han tranila brahma chu tharawa chungnung berania karma awanga thil thleng le aso khok zong song en kol tu le wong him tu ani tel bokani chu mai pialama nunna nei zong song fin na nar pui berle bul ber to pania samsara anti piannon na bom chunga tharau saltang chevel le nunin thlak thleng rengte rin chan ber ani bok ol samte soidon chuan nungcha te le thil nung zong song tharau bul tran na le top na ani hindu sa khozui tu terin dan chuan mihring tharau chu pathian them ania ma se mihring tharawa chaklo na le fam kim lo na chuan pathian tharau chu engkonga ma ngong anei chuang lo ni zungin thil engemo aron chhun chuan a eng zung chu akal koi diffrek le dei thina chutiang bokin tuichunga ni hlim thla lo lang chu tuin phone puise ni chu a cheluap luap angin alang thin amero chu a hlim tharon petu ni khachu a che chuang lova awm panga yin ala om reng thunga chutiang che chuan mihring te mol na le at na wanga anril ru le tharau re the na le chol ha dam du na te chuan pathian tharau chungnung bera ani na chu ati buai ve lovani tharau chungnung ber brahma le mihring tharau chu an ni phunga chuan an boral theilova chatuan thlenga hlun turan ni chuti rual chuan ni phung dang lamero an nei ve ve a eng pe chuak tu le engin a chhun angin an khai khin thin ani mihring tharau chu tharau in pui chungnung bera atanga lo chuak ni ma se ani phung le thil ti theina ero adang lama chu wang chuan mihring tharau chu tharau in pui them siam tu pathian them pakhat angleka an ngai ani hindu te chuan mihring chu taksa le tharau in belboma siam ni in an ngaya taksa chu leilung thil rupa manga pathian siam chethei thil le hlim thla mai ani la yin tharawero chu siam chop ni lo pathian atanga chuak chatuana hlun tur thil ani thungani tharau chuan mu thei thil chunga lu theina le in semzai theina aneya chu tharau chu mu thei taksa chunga alu chuan alo nunga chu thilawang chuan masial na sual ata alo piang tel ta thina ni anti ani at na le chomol na chuan mihring chu tharau angmaya in ngai tu tirin an ngai tu na a hruai koi fo bokani chutianga ti sa taksa in leilam hriat na manga tharau chu a hruai koi chung chuan tharau po chu a chuana pathian zia kha a phok chuak phato lova brahma nen anin pum khat samadhi thei to lovani a taksa a thi nuwa samsara a bok akir le a topin tai nei lovin piannon na boma chuan hun thar le nun thar a mang le thinani brahma hne na kirle tur chuan chan dam emo chan chu emo amamo ani pahni na chuan karma dan wangin hindu sa khuwa mihring te chuan chan chuana anmamo boka karma dan hian mihring nun chu athu nun veka mi pakhat nun dan le thil ti hian anung changa entira chutiang somthum zelin anung changa zirin athil ti du zong le athil ti thin tur a hriat theiani taksa nei mihring chuan ti sa kan nei tlata wangin chakna itna duam na te anei tel ngala chu chuan na le thil dang po a tho tira athil ti apianga chuan ati sadan chuan anung changpo athununa chu chuan thin rim na lungkham na le duam na ril ru a hrin chua tir thinani hun kal to a mihring thil ti te a hun man mek a man that le that lawa zerin samsara piannon na huna nun thar du om tak anei emo anei don lo ti nani thil ti awanga pianlon le na kal mang chu karma dan chu ni mihring te chunga thil thleng tur le antana khuanu ruat ang chu anma ni siam chop vek ti na ania entir nan hun kal towa mihring ngai tu na te thil alo ti thin te chuan a hun man meka chuan ngong emo so khok emo anei zui zela chu chu ti danglam thei ani lovani
Hindu te thurina chuan bong pui tam takkara po bong novin anu chu a hailova azong muchat chat thei ang hian hun kalto a mishing thil ti apiang chu karma dan chuan azong mule chat chata nom na te tor na te van nei na le van duai na te thlengin karma dana chuan akal tlang pui vek anga yani mishingin hun kalto a athil ti awang chuan poiti in chhir hlema sela athil ti sual chu ser angin a om renga no re mai thei ani to lo hun a rei to awang te thil tha ati le na sat to awang te a in chhira pathian lam a hoi to awang ringotin athil lo ti sual to man chu abo theilova leibat chu rul ngei turani ang hian sual man po chu a man pek tho anga yani ti hi karma dan chu ani tu ra sing ti po in a soi thei ome mishing te thil ti le aso khoka chuan pathian anin rol lova mishing thil ti liau ani awangin amo po aphur nge angai ti na ani ber mai hei hi Christian le Islam sa kholaka Hindu sa khodang lamna pakhat chu ni kongdang soidon chuan thlai chi sang a oma chung thlai chi te chu leya an tua alo trova an ma ni chi ang zelin an lo thang liana khuarel nature pathian chuan sikle saba ka amamo tur dai le ruwa tuin achoma an lo pui tling ta thinani chutiang che chuan pathian chuan mishing te chen nan khovel asiama tharau chu mishinga alo indina khovel le mishing chu pathian atanga chuak nima se an than len na le an mahun chu thlai ang chia khan an mania lo thanglian zel tur ani thung pathian le mishing hian in lai chin na thuk tak nei ma se mishing in a hun local tur a ma chon zel dan turero athutluk na ain ngat pum hlum ti na ni mishing malam hun zong song chu karma dan hian athunun tlata aop be tlat si chuan pathian si bai buk te trong trai te chuan song sohlot na aneyem trul na le tangkai na a omem ni ti hi zona piang ngal thei ania pathian ne na trong trai te pathian si bai buk te thil tha ti du na te mi te ta na mal som na thlen du na te ba ka samsara atanga zalen na tura dharma kongzo te chu be seina nen an ti thina wangin karma dan vekin pian non na boma an tharau chu nun changkang zok le sual fi hlim na mun thazo ka an thanglian ve thei don ani an ti bok chu chuan karma dan atangin zoin ati fi hlimanga chan chuan kong pui azo tir zel don ti nani pathian chuan samsara a tharau te khwal zin na chu tharau mal te taksa manga omtir a phala chu wangin thil tha le thalo ti chungin nun tam tak kan paltlanga mishing tharau te hian taksa an lo nei hian hriat na chinga an nei ngala chumi mang chuan an khwal zin na khowela chuan thil tha le thalo tam tak an lo ti thin ani khovel pakhata mishing le nung cha te karma chu pathianin choltir hun aneya pathianin khovel hun ati topa khovel ati chiat chung chuan mishing kan muwa mumang ha dam tak ne na tui taka kan mu hil thinang hian tharau te chuan ha dam takin hun an manga mu thein ruang am le taksa nei khovel nen chuan anin mission wangwanga zalen takin an chol ha dam thinani anti amero chu an karma te an latlak zo lo chuan pathianin khovel thar adin lea po chuan chung tharau chol lailok te chu taksa thar nen bok an lo kir le a karma le samsara thunun na hnoya bok an kun le ani anti bokani tharau chu paramata anti taksa rilru le universe thilom te in kung kai dan atanga thlir chuan chatuan mi thiang hlimna khat ni ma se taksa tanga chua zalen na chu amamo em renga samsara in athul khung be tlat na chan chu anun masa a athil ti chu ain dota kalzel ani awangin hun lo om tura nun tharata na karma dana tanga chuak turin mishing chu fin na nen dharma kongzo a akal angaya themna kanti reng hi Hindu sa khuwa chuan mishingin a hne theya wangin ahma hun karma chu ama in siam chopa ngayani karma dan manga samsara a alu lo nan chandam na moksa emo chan chuana liberalization chu mishing tharawin amamo ani a point hum na chuan
samsara nun pian non na bo matangin zalen na an mamo a hei hi chan dam na an mamo chan chu ani vele a khovel le universe chunga nun na nei le nun na nei lo thil zong zong hi taksaruang am nein pathianin adin ania chung taksaruang am tering chuan nun na rilru le tharau te chu alo piang zela tharawin nungcha te taksa alua chia hian pian na kan ti hi ain trana ti chuan thil nunga aloin siam chuak zela ran nung pakhat lek po ni tur chuan pian angai ti na ani ber hetianga nun na nei thil nung chi sang sang lo piang te hi ti pal thil thuwa lo piang an nilova nungcha zong zong te hian nun masa nun man mek le nun lo la dang lam tur an nei veka nun masa nei lova nun mang mek te chu a chan le awang om lo thil ni thei lo ania nun na tharau kan ti hi mihring le ran nung zong zong pian ni atanga maktaka lo chuak ani awangin thi huna makdang lam taka pilbo le mai angchi hi chu ani lovani mihring le ramsa teril ru le taksa chuan engtik lai po a danglam thin mi zia an nei veka hindu sa khozui tu terin dan chuan mihring le ramsa te tharau hi intluk tlang din huna ain anga mihring tharau chu ramsa te tharau a yin achung nung bik chuang lovani taksarin chanin tharau chu omma se tharau kal mang chu rilru hriat na lama a om zoka nungcha te ni na pian phunga tharau chu chethei lo chatuana hlun ania khovela cheng tur chuan tharau ten taksa chu anmamo ve thosia samsara atanga fihlim tur chuan nun voi khatna chau chu atok lova dharma dan zomin theitop chua nun tam tak an paltlang tepo anga yani thi po adang lam lo hlim thla anga cham reng le zui reng tu chu dharma hi ani tharau le hriat na in thian tha anei chhun le zui reng tu ti in mihring masa manu chuan alo soya chung zong zong khai khom nan chuan tharau saltan na taksa chu samsara a kir to lo turin chan chua anga yani chan dam na emo chan chuana kongpui han soi kai zelila at na le chomol na fin na tlak cham na wanga thim cha tak paltlanga samsara atanga zalen chu hindu sa khozui tu ten an tumber ania tharau te hian taksa chu chua san ma se thive theilo an ni miaw wangin karma dan nuaya samsara pian non na bo matanga an tal chua tharau in pui brahma hne na kirle a in pum khat chu chan dam na tluan tling chu ni an tharau chu brahma hne na aum to chuan samsara a an kir to ngai lova alo chuana chuan chatuanin a om hlen chol hlen to donani tharau chu nun nei thil ania an pian non le to lo nan hindu sa khozui tu ten dharma kongzo in samsara chunga nun tam tak paltlangin tran an la atopa an hlen chuak ta thinani he pian non le na tanga zalen na hi an tumbul pui ber chan dam na niberin alangani an damlaya dharma kongzo a thil tha an ti chuan samsara khan din mun thazok nat emo deva mihring hausa emo rannunga po lalle thil ti theya an piang nona adamlaya nom chen nun ron le dharma ngai saklova akosak chuan rannunga po noi hnungzok sawa vok kutrok le thil siam danga an changa samsara atangin an zalen theilovani tharau chu chatuan pathian tharau in pui brahma hne na om hlen tur le zalen na chang tur hian kong sang sang omma se atlang pui thuwa an zo bi kong thum te chu karma marga jana marga bhakti marga te ania jana marga le bhakti marga te hian a huang ve ve a yoga karma manga chan chuan kong pui te chu an soilar ber te ani chung te chu a poinin hantar lang le donila pakhat na chuan karma marga han soi sau masa ila hei hi thil ti emo na tho thata wanga chan dam na kong ti nani marga ti hian chan dam na kong emo zalen na kong emo akok bera sa khodang anglo takin hindu sa khuwa hi chuan sa khuwa awanga chi in thliarna an neya Indus Valley lui pui ruam valley ya an chen lai vela lo chuak nia rinani
chung chin thlir na alo pian na chan chu atira tak chuan van tlanga nun ho na a mo phurna le chan vo in sem zai na tanga lo chuak ania huna local zela brahmi ten sa khothurin nen an thlun zom ta a lom lian tak tak thuang lia an then soma chung te chu brahmin sa kho pui thiam nam pandit le khotlanga din mun sang berlua tu lalro rel na po in rol thei thuron pe thei nam man ni thuthlung hluya Israel fa te zinga levia chi ang deu kha anni pakhat le chu satriya santia rorel tu te rulers emo king sipairal do mi warrior emo van tlang nun in kai hruina en kol tu administrator te anni pathum na chu vasiya santia lo nei tu huan siam tu thlai chiang tu agriculturist le sumdong mi te anni deu ber ome palina chu sudra santia chu tiang mi te chu kut na thok tu te le chia hlo na noi nung thok tu te anni theory chi sang tlo chana kan soifia don chuan chi in thliar na chu arian nam ho Indus Valley an lo thlen hun BC sangkhat zasari le sangkhat zanga vela lo in tram ni in alang arian hovin India ram an ron runa an han ni a chumi hrin chua chuan an ngai ani an runa te chu da sut tia ko an nia veda bu zinga upaber rig veda hian varna system hi ain zia kani karma marga chu thil ti le na tho thata wanga chandam na ani rualin rig veda hun lai hian pui thiam te chu an lal hlea he na tho that kong zo awanga chandam na kan ti hian mimal thil ti lam a yin pui thiam te kai hruai na nuaya chitin te chuan an lo pian na chi peng sang then an ni na ang anga van tlang mo phurna le na an tho hi akok zok ma ani pui thiam te kai hruai na le an ruwa man na anga in thoi na le thil hlan te sa kho ser le sang thil man te ma ni chi anga lungoi taka an mo phurna le ti tur hlen chua hi anin zir tir na sa hle ani brahmin ti tur adanga satriya ti tur te vasiyas le sudras te po in ti tur sang theu an nei ani mitinin an pian chuana chi ang zelin mo phurna an neya chung an chan pual te thataka an ti chuan samsara a an pian non le huna chi thazo kemo chi changkang zo ke emo an piang non le anga chutiang zelin chi niam beratangin chi sang berdin mun a thlen huna chuan tharau in puya zalen taka chol chu alo ol sam to donani hetianga mani masialna tello le mani hlokna lova van tlanga an mo phurna chu it sik na le hlok tumna tellova tho that an du na le an hlen chuwa thin hi niskama karma ti in an soi thinani karma marga kan ti chu anwaya kan tarlan ang hian han soi fia zel donila pakhatna karma dan nuaya tura senglam ngai tu lovin ahu howa nung ho ten van tlanga an mo phurna le pui thiam ten an pek mo phurna len chua lam akok ber pahni na dharma manga mimal tran lak na te pathian hne na in hlan le pathian biak te a yen mani masial lova lungoi taka mani pian na chi ang zela mo phurna len chua akok bok point ni na han kai le toila chu jana marga antia hriat na manga chandam na kongzo ani ve thungani jana ti thumal hi sanskrit atanga local ania fin na le hriat na knowledge ti na ni jana marga chu fin na le hriat na manga kal chuak liberation emo fin na le hriat na kongzo ti in asoi thei ve ve ome samsara pian non na bo matanga zalen tur chuan dharma le khabothiang hlimte chiar ringot ta tok lova fin na manga hriat fia te angaya fin na eng nuaya mi in kong ha zo lo chuan chandam na achang don lovani tharau atma chu mihring taksa a om tlata wangin akol tu mihring chuan kongko mu tu le zirtir tu amamo a jana marga chu fin na le hriat na manga mani in mu chua ani awangin brahma ne na in pum khatna tang chuan mani ni na in hriat chua na self realization alo chara samsara saltan na kong azo na tanga tal chua dan alo hreta thinani he kong hi khovel fin na le thiam na lam atanga zo thei ani lova tharau lam fin na le hriat na apoi mo zo kani hi
Hindu ho le khabu thiang hlim Upanishata hian he kongzo tu te ta na poimo le kai hruaina atam em ema afam kimin omvek chuang lo ma se Upanishad hian abulailum alua pha ani he kongzo tu ten an hriat tur poimo tak pahnia oma chu Brahma chau hi atak kani ti hriat chian le mihring taksa hi chu hlim thla mai ani ti hriat hi ani he kongzo tur hian thil poimo pathum mo oma chung te chu guru zirtir tu antia sakho bothiang hlim te chu Sanskrit ronga ziak ani awangte sakho zirtir na laimo philosophy te chu aril ema minaran tan hriat thiam le manfu ahar sathina wangin guru anti sakho zirtir tu te chanpuina le kai hruaina apoimo hlea mihring taksa chu hlim thla mai ani zia le Brahma chu atak ani zia zuhresiang tur chuan finna jana apoimo masabera chu finna chu guru te hne tanga don thei ani lekha bothiang hlima te hian sakho cham hla te kalsuana tur cham phual chi le thu cham chi te cham phual dang te aom ve trewa wang te in aom zia le athu ken hrefia turin guru te kai hruaina le zirtirna anmamo em ani heng lekha bothiang hlim zirtirna fingte rilru sorbing dan te chu guru te chuan an zirtir thin ani pahni na chuan dhyana antia hei hi practice of meditation rilru sorbing na ti na angani mihring rilru chu hlun lo thil maya in a hruai koina sathin ema wangin guru te chuan jana marga kongdik zo tur te chu rilru sorbing dan an zirtir thina tuinemo rilru a sorbing don chuan a ke khing thlep buddha suami le yoga ti thin te thu danin a thuanga muchungin nemo dingchungin nemo an ti turani lo rilru soi zoina hi an mang thin boka guru ten tharau lam thil te chu thahnem ngai takin an zirtira an hrilfia zo nuwa rilru sorbing chu an ti ve practice ta a guru te thu ang thlapa an rilru an sorbing nu chuan jana marga chu a hlo tling to thinani pathum na chuan mani in hriat chian na ania stage of self realization antia jana marga in konga ko hmu nung ber chu mihring hi pathian Brahma taksathem kan nia Brahma chau lo chu ataka om lo ti hriat chua hi ni Brahma nen in zomna in pum khatna nun an nei zia hriat chua chu hriat chian an tumberani chu guru te chuan an hriat pui theya rilru sorbing na panga chu din mun chu an lo hriat chian chuan pathian chu kaloni renga lom aham Brahma asmi ti theina an lo nei ta thinani Brahma pathian ni na zong kha an ma niya fam kimin la om ve theilo ma se pathian them atak ni na nei pathian ne na in pum khat emo pakhat na nein anin muchuak ve ta a chuan karma dana samsara a kirle angai to lova pian non na ta zalen na changin chan chuana an lo chang ta thinani chu zalen na emo chan chuana chu moksa ti in an soi thinani chan dam na konga an point hum na han soi kai zelila hei hi bhakti marga antia mangai na wanga in pek na kong zo a chan dam ti na ni bhakti marga hi bhakti yoga ti in soi ani boka tharau kong tharau lam in soi zoi na hriat na thuk tak ne na pathian zom in thoi in hlan na nilovin mangai na wanga pathian hne na in pek na lam hi ni chu wangin pathian mangai na wanga mihring tele pathian anin lai chin na ti in a soi thei bokani nungcha tharau mahun chu karma danin rowarela Buddhist ho chuan karma chu ti danglam thei mia lova an ngai la yin Hindu sa khozir tirna chuan Brahma hian karma dan chunga in rol reng ngai lo ma se adu chuan mangai na wangin thil nung te tharau chunga ro rel thei nia an rin thu kan soi to a Vedas bu te Upanishad sa te chuan karma chung changa pathian za ngai na kan hmu meu lo la yin Hindu sa khole kha bothiang hlim Bhagavad Gita hi chuan pathian mangai na thu cha aron pho chuak thung chu wangin Bhagavad Gita hi Hindu sa khothu thlung thar bu tia a hming lo wa tu te po an om nge ani Hindu sa khuwa hian pathian tam takan oma
entianan Vishnu chu ramate Buddha le Krishna te sin thua taksaro pui ruang am nen mishing angin alokal emo alopianga Siva po Hanuman le Ganesh angin alokala pathian tam tak nei ma se an pathian du zong le ngai nat ber chu an bethianga mi in adu chuan pathian pakhat aya tampo a bethiang bokani mishing in thunun na le in pek na manga pathian ne na in hlan emo pathian ne na in tuk lu hi bhakti marga in atum ania pathian chu mangaya a ne na in hlan chunga biak na hi bhakti marga chu ani Bhagavad Gita hi epika Mahabharata atanga lopiang ania he epic thon thu seya hian Pandavas le Kaurava ram te chu Kurukshetra muna anindowa Gita buwa hian Vishnu pathian chu Krishna a lopiangin Arjun hena indo chungchang le pathian mangai na chungchang a hlan chhong ani yoga chungchang a soitel na saboka Bhagavad Gita hi Gita tia ko po ani bokani pathian hena in thoina te thil tha ti le hriat na thuk tak nei tura sadana tharau lam in soi na chikhat pathian ne na in som na na mimal tran lak na ti wakte angai lem lova mangai na thin lung za na thin lung le in hlan na thin lunga pathian dor le in hlan ani awangin atluang tlam dewa chu wangin he chandam na kong hi chuan mi te ngai hlut a hlo em mani pathian ne na ni anga in pumpek pum hlum na hian midang huat na phiar ruk na le elrel na duam na le mani masial na zong a hne thei vekani Gita bung som pahni chang saria chuan nima sela midang then khat chuan an thil ti zong te chu keima hi min hlana katana in pe mangai na ne na in pe tlat chungin kalaka hran mia lo na nun zia a oma min vei ngetin chibai min buk thin o part Arjuna ko na ming pakhat tania chutianga keima a rel rungat tlat tu te chu thina khovel tuipuya ta hi rang takin ka chan chuak thin ani ti ain zia kani pathian hne na ti takzeta mangai na wanga in pe te hi bhakta antia he chandam na kong hi Hindu sa khozui tu ten zo nuam anti zong tak ani ve bok kani